Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Askani. Aijja onorar muúntu kissú hotá hoitó mone hoór. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Video wagaira banaile foilla mottor onora tulíyore soódde yián ma, kúliyore soódde yián ma, beca beci cúkuriya. Yar baade zaiyóre yián to hotodin zaiboi din, añára Rohingyalla saile beci ferecanir din, saile beci dhoror din, saile beci kúcir din. Yián óiye de añára Rohingyar ziyán niki mamela ICJ ma soler, yiánor hálot loiyóre. Yar baade zaiyóre arekkán hotá kissú hoiyúm, añára Rohingyar ziín niki hátiyar dóriya ókkol asé, íinor babute kissú hotábattá hoiyúm. Tará ki golot goijjé náki sóiyi goijjé, yiánor baade kissú hotá hoiyúm. Agottú foila cúrur mazé ziyán niki ICJ mazé 12 tarík óite lóti soler. Toi yiánoré kissú onorar muúntu kúci zahir goitté mone hoór, ar kissú ferecani zahir goijjúm. Tóile báiyain, añára Rohingya koume ek lombor sual aiyédde. Aijja añáráre genocide gorédde beci deri óite lóti. Yiántu 2017 óite lóti cúru óiyore, 2012 óite lóti cúru óiyore ektána 6 bosór, 7 bosór ói giyói, fura duniyaiye Rohingya koumoré genocide gorédde, ar Rohingya koumoré zulum gorédde, Mog adde Borma miliyóre. Yián fura duniyaiye zainné de 6-7 bosór ói giyói. Tóile aijja tarikor mazé añárálla Rohingya koumolla ze dece niki foriga ziboniyóre asamir biruddé hotá hoór, ítaralla hás gorí fottí ekkán decólla dua goijjúm. Yar baade añárálla Rohingya koumolla kúli kúli, kúli kúli genocide-or boyan ókkol zetará gorí der, ítaralla alok alok goríyore añára Rohingya koume dua goijjúm. Onora beggúne beci bák fúni félaiyó, aró beci añára Rohingya fuainde, midiya báiyainde onoráre kiliyar gorí báñgi báñgi báñgiyore endilla gorí buzái diyé de onora fúinno. Honó uggúa Bormár torfóttu honikiyé juab di no faredde, añára Rohingyare añára zulum no gorí. Endilla juab ekkán di no farer. Aró fúañti fúañti ehón uddúa Mog adde Bormaye dhoilla bodhoilla video ókkol banaiyóre fura duniyar muúntu thécer ar áñcer. Militarir torfóttun añára Rohingya koumor kessú beci buzáfora goré de endilla maincé militarir torfóttun dhoilla bodhoilla hoiyé, Rohingyare manilor fanilor, ei endilla hodin hotá hoó diya, íinoré aijjar ziín niki hálot dehór, iínottún onora buzí faribá. Rohingyare ehón foijjonto Bangali buli hoiyóre dhahédde militari hókumote aijjó foijjonto. Rohingya aijjó foijjonto no hoó. Toi yíanolla buli ICJ mazé ziíne niki Rohingya koumolla ukil boinné, Rohingya koumolla kes sázaiyé, ítara kiliyar gorí diyé Rohingya asé ki nái. Ar Rohingyare genocide goijjé ki no goré. Añí onoráre zeddúr niki farir ar zeddúr niki hoi farir, eddúr hoi diba. Onoráttu buzíbolla uzu ófan. Te añáráre kiliyar gorí dedde, Rohingyare hámaká genocide goijjé, ar Rohingya hoóñtoloti asé de, Briticor amolor loti Rohingya koum Arkanor zobinor mazé hon honnót asé de, hon zaga mazé hodún asé dé, iín uddá fath fath goríyoré Gembiyar ukile añárar mamlaré buzái der. Toi yíanolla añára Allar waste Ruáingga koum buzibálla kucíc gorí. Añárálla zedún niki musolman kantri asé, musolman dec asé, iín beggún ódode ek óiyoré ei Ruáinggar mamlaré muúmikká loizaiyóre hól gorí dibálla. Ar Ruáinggar mamla yían añára zodi e dórar mazé zodi añára zodi honókkan gorí nofaridde zodi óile, añárar mamlaré boóut fissá zaiboi. Yíanolla bóli añára ze zettú fari, lekí fari, buzái fari, zendila gorí fari, endila gorí gorón añárálla zoruri. Onorá deikkó, ICJ r bútore hondila gorí, hone hotokkón hotá hoiyé dé, hone ho sekend hotá hoiyé dé, añára onorá beggúne fúinni. Toi yíanolla bóli hoómodde báiyain, añára onoráttun ekmot ón zoruri. Añáráre ekkán bána diyé dé Bormar hókumote, eçé ICJ t uddá. Añáráre hone maijjé dé, Arkan Rohingya Salvation Army ye maijjé dé tolla, añára bagi sáf goijjí dé, bagi sáf gorí dé, eén hoiyé dé. Tóile añára zodi no maittám, Ruáingga koume zodi no maittám, honó hálotor mazé Ruáingga koumoré no sinto, ar Ruáingga koumor nam yían no neilto, ar fura duniyaiye no sinto. Fura duniyaiye Ruáingga jenosaidoré hoi no faitto. Te añára ki bálai goijjí, añára goijjí de yián ki bálailla goijjí, náki burailla goijjí? Añára héntu sailé añárálla, añára Ruáingga koumor aiyédde nosololla, añára becá-becí bálailla ham gorí aiccí. Añárar age age ziín niki soli giyói, añárar dada dadi, baf dada ókkol, ítara zodi ham yíanor mazé zodi cámil táito, e óite añára eddúror talat no zaitam. Eddúr dure no zaitam. Ar noóile onorá só, añára onorá ekkaná gorí ettefak óne Ruáingga koumor nam fura duniyaiye aziya tarikor mazé kiliyar gorí diyé, Ruáingga koum hondin óite Ruáingga koum accíl de. Hon decór mazé, hon farar mazé, hon elakar mazé hodún Ruáingga musolman accíl de. Mane, Arkan de yián, te yiánoré kiliyar gorí fura duniyar muúntu dhígalar gorí diyé de yiáno dahá giyé. Te yiánolla bóli hoómodde báiyain, añára onoráttun ezzonor gílloi ezzone thana-thani di, ezzonoré ezzone hótom goríbolla ziyán niki plan asé, yíanor mazé aññí ehón cúruttu zaiyum. Toóu só, añára ki ezzonolla ezzone ducmoni gorídde né náki ar bálai gorídde, ettefak óidde? Yíanottún ICJ r mazé e fúnani yían fúnaibar eddin agottú ziyán niki mamla soli giyé goi. 90 sonor cúru goijjé, ar 90 sonor están ziyán accíl, yían Mogor átor mazé giyé goi. Hás gorí Mogor átot giyé de, Moge honó, Mogor átor mazé loi faitto de no, kiliyar gorí buzí faijjí de, ar súdda miliyóre Mogor átor mazé 90 sonor están nan tuli diyé. Yar age ebbar goijjé, ar suye 90 sonoré, 90 sonor gurufore. Tumbura Lawir mazé ziyán niki foóila cúrut mamla goijjíl, maijjíl, Nganganai Teram ziyán asé yíanoré, yíanor mazé goijjíl, yíanor mazé yó zer goijjé de e ar suye. Toóu ar su hoódde ibá bicí deri óite lóti songgothon Ruáingar bútore bañdíyore raikké de. Ekkán ekkán áñçi zanilé, mati zanilé, fuain dóri loi zaiyóre Bangladecór mazé loi zaiyóre ítara training dito goi, Ruáingalla bóli hoiyóre, Ruáingalla ham goríbolla, Arkanor mazé ailbata noraibólla, en hoi. ARSO, e foijjonto, A to Z foijjonto Ruáingga koumolla ekkán haim báñgiyóre diya nogorí, Ruáingga koumoré tobáhi borbadir mazé loizar goi de yián fura sóbut ehónor mazé óigiyoi. Toóu ziíne niki ARSO, ARSO gorór, ARSOre mithái nofélor. Añára Ruáingga koum aró muúmikká ho bosóror tolat zaiyum boi yián onorá kessú kéyal gorí farónne? Onorá añára Ruáinggattún ARSOre honó, tuáñra honó bukor mazé zeto loibolla saibá soó, tuáñra bukor mazé raái nofaribá. Buk sáiyoré latí mari zaibogói. ARSO hoódde íbaré. Toi gilé goi, etókkal saái baade yó zodi gilé goi, ARSO íbaré ki gorá foribó? Añára Ruáingga koum beggúnottú miliyóre, beggúnottú ettefak óiyoré, ARSOr nam nicán no táfan, ARSOr logu no táfan duniyair mazé, éngoríyoré hótom gorí fela foribó. Kiyá? Ítara Yahudi Nasara loiyóre miliyóre, e Mog bagi añárar ducmon ziín asé, Mog militeri loi miliyóre, tará aijjó foijjonto hamot asé de tolla. Mog adde Bormáre zodi añára zodi no mari óileyó, añára Myanmar zuddó goittó giyílam, añárar decór zonno. Ére ARSO bahini loi, Mog bahini loi, e bahini loi, e gorí añáre maijjíl. Durun hamla gorí, ar buma hamla gorí añáre maijjíl. Añárar hál hasuri félai giyíl. Jan basaibar zonno. Hon pokkó, tuáñra hon pokkóttu giyíla de? Añára ARSO. Islami Mahaz, ARSA. কতজন গিয়েছিলেন? কতজন গিয়েছিলেন? Alom bhai. Tuáñra hozon giyíla? Hozon mara giyé? আপনি কি দিচ্ছেন ভাই? Bormar Azarail boi roiyé, yián Mog adde Bormaye no zane. Guragara hodún Ruáingar fóuji ókkol, íinoré loiyóre, íinor fothó ókkol loi, íinor bídiyo ókkol loi, aziya tará thíyorar. Tará thíyorar, thíyorar. Ítara fissá aiccé, aiccé. Bangladec yían añárar bafor dinna dec noó. Bangladec yían añárar dec noó. Ruáinga koumor dec noó. Direct Bangladecór ékultu tíyaiyóre tuáñra ziyán niki goijjó, yían tuáñrar bec golti. Ar tuáñrare 20-50 zon manúic beggún Bangladecór mazé dóriyoré ehón atkai félaiyé. Toi iín kiyólla ói faijjé? Tuáñra íkka zoóne. Yían añárar dec no, dec de no. Éçe nodóribo. Bangladece nodóribo háramo hontaráre. Zodi Mog zodi ékule zaito goi. Mog zodi zaito goi, dáiyoré ékule nodóitto. Bormar militeri zodi dáiyoré ékule zaito goi, nodóitto, ítararé estebal goitto. Bangladecór hókumote. Ín Bangladecór ekkán hádok. Ín ekkán Bangladecór hádok. Ar noóile onorá soó. Yar age Mog bagi ókkol goru duñre fán duñri duñri ze rasta bái giíl, e rasta bái añáráttu za foijjé. E rasta bái giyé de ín Mog ínoré hondilla gorí estebal gorí, hondilla gorí cúndor gorí duñrai diyé. Zar decót taré. Añáráre zobde índilla duñrai dibou, añáráre ehón kút adolotor mazé duñrar. Rosí di bañdí bañdí, hora mari mari, acami de tolla. Yían kiyólla gorí faredde? Gairot aiyón sa. Yían kiyólla gorí faredde? Añáráttun, beggúnottún gairot aiyón sa. Aziya añára ocóhai mozolum boinní de tolla. Añára fiça háidde tolla. Añára fiça di nozanédde tolla. Añára dóiyar age de tolla. Añára zodi dóiyar age noóitam, añáráre aziya kút adolotor mazé notultó. Boro afsúsor hotá. Añára Ruáingar fuain íne hoódde, añára decólla, añára Mogoré maribá lagiyé dé. Añára Mogoré maribá lagiyé dé. Añára ári nofarí, añáráttu ekula aá foijjé dé. Yíattun aró huá noforétto. Toi íin hoilé dua noóibou. Íin hoilé yó noóibou. Mogor añára fori giyói hólot. Añárár kosúr loi añára fori giyói dé. Yían añárár bafor dinna dec noó dé. Yían zodi añárár bafor dinna dec óito, añára zai faittám dé. Añára ekkule tiyai faittám dé. Añáráre ostháyi sára diyé dé. Zibon bórolla sára diyé dé noó. Fura duniyaiye hoiyé dé tolla añáráre sára diyé dé. Te añára eçé dhak ói foillé yó, laráir moidanottún añáráttu ikká zak zak fangóri duñri duñri za foré dé noó. Moille mori zaiyum boi, toóu nizor están ziyán asé, yían sári nodiyum. Nizor están yíanor mazé larái gorí fari, zeén gorí fari eén gorí. Añáráttun muúmikká za foittó dé eçé, añára fissá giyé dé yían añárár golti. Báiyain, Mog adde Bormáre raikké né, ziyól hána daháil né, kút adolot daháil né, nodahá. Aziya Ruáingga musolman eke eke hóbar endilla gorí gorí, gorur zák dóre fán gorí gorí, hodún manúic asé Bangladecór ziyól hánat. Onoráttu yían dilot asé né? Toóu ká eén goríyoré afon boli tháriyoré, tuáñráttu fissá dáiyoré, ótoto fossímmikká za foijjé. Fummikká ká aái nofaró. Fummikká mura nái. Fummikká zol nái. Fummikká dec nái. Etolla hoidde báiyain, ar Mogé zeto dhoilla thíyar óibo thíyar óigoi. Mogor gíne fúna forer, Bormar gíne fúna forer, ar Bangladece gorédde íno saá forer. Beggún ek dhoilla de tolla. Bangladece gorédde íno añárar azzú marer, Mog adde Bormaye gorédde íno añárar azzú marer, añárar hássa gúne. Añára sailé hássare ehóno bodolai farir, añára hássare ehóno uzu gorí farir. Allar waste ze honó hátiyar dóijje de báiyain ókkol, ze honó kiyá, RSO uggúa baade, RSO nam asé de íba baade, RSO logu baade, ze honó uggúa hátiyar dóijje de ín, onora ek óiyoré Arkanor mazé zibá niki bak boire, Arkanor mazé Ruáingar hókumotdaror nam gorí ze tará niki asé, ítarar fúañti, ítarar ek tebilot zai, ítarar moidani filot zai, onora ham gorí faile goró, bazi ókkol ettefak ói, ar noóile nogoillé onoráre beggúnoré Ruáinga koumor torfóttu assalamu alaikum. Onorá zar zar boitta, zar zar femiliré te te zaga gorí ze ze sefti di di tákogói. Toóu Ruáingar monttu endilla muúmikká zai baade abbar fíri aiyé dé, endilla tonzimgiri, endilla fathigiri Allar waste onorá nogoríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé dé yíanolla beca beci cúkuriya. Aró monttu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí gorí rakíba.